Кил-ҫурт таврашӗнчи хытӑ каяшсене илсе тухнишӗн малашне миҫе тенкӗ кӑларса хума тивӗ? Ҫивӗч ыйтӑва правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кубла метршӑн 500 тенкӗ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти ТСЖсемпе управляющи компанисем хытӑ каяшсене илсе тухнишӗн паян шӑпах ҫакӑн чухлӗ тӳлеҫҫӗ те. Чӑваш Республикинчи тарифсемпе конкурентлӑ политика патшалӑх службинче вара ку виҫе 340 тенкӗрен ытла пулмалла мар теҫҫӗ. Каяшсене турттаракансем пӗлтернӗ тӑрӑх, хаксене ӳстерни ахальтен мар. 500 тенкӗрен йӳнӗрех хакпа вӗсен тӑкаклӑ ӗҫлеме тивет-мӗн. Ҫӗнӗ Шупашкарти управляющи компанисем пӗр вӑхӑт ятарлӑ тӗпчев те ирттерсе пӑхнӑ. Каяшсене хӑйсем полигона илсе ҫитернӗ. Анчах та ку ӗҫ хакла кайса ларнӑран хытӑ каяшсене турттаракансемпе килӗшӳ тума васканӑ. 1989 ҫулхи кӑтартусемпе килӗшӳллӗн кашни ҫын пуҫне ҫулталӑкра вӑтамран 215 килограмм каяш пухӑнать. Каяшсене илсе тухнишӗн хаксене ҫакна шута илсе палӑртнӑ та. Паянхи кун тӗлне ҫын пуҫне миҫе килограмм каяш тухни кӑҫалхи виҫҫӗмӗш квартал тӗлне тин паллӑ пулӗ. Ун чухне вара регионти оператора палӑртӗҫ, шӑпах вӑл каяшсене илсе тухас ӗҫе йӗркелесе пырӗ те. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Сергей Адушкин.